W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Miłość złowastanego zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubię bratce, lubię sestrowie kniezu, lubię wasadni, je 8 dzień jutro. Znowa sme zgromadzeni, żebyśmy swoją radość uprajili z toho, że sobie nasledować toho, kiż je zrowa stanu, śmierć przewinął. Dżens w Ewangeliu co nam da jedne kluczowe słowo, które się stało z modlitwą. Mój knieże a mój Bożo. Tomasz je rekne. Gdyż przy przeżonowaniu soboblatkom a keluch pozbynetej je to jedna możność skrótka jeho strowić, kiż je przytomny, kiż zostanie tu przytomny z rzecz Bożej mszy, żeby przy nas przebywał nas silnił. Jemu rec, mój knieże a mój Bożo. Sme przy nim naszym kniezu, żebyśmy jeho prosili, niech nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam was myslo, ryczo, jednajo, a dobrze za niego. Proszę, zbożną stajną knieżną Mariu, všich angelů a světů a vás všetkých, modlče se za mě ke knězi našemu Bohu. Smí se nad nami všechomocný a milostivé Božo a spušťujši nám hříchy, doveď nás do věčného živenia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Módlmy się. Smilny Bożo,
jutroniczku se znowa rozpłomienił naszą wieru. Rozmnożej we nas swoją miłość, zobychmy dalej, ale bezrozumili, zo je nas kupel księdze uczyściła. Twój duch znowa narodził, a kryj Twoja syna umożliła. Tak so Ci dowieramy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z apoštolských skutků. Syła wiernych byše jednie wutroby a jednie dusze. Nichtu z nich nie mieješe to za swoje, štož by jo obsyctwo, ale wszyscy miachu wszystko zromadnie. Z wielkiej mocu apoštolio świadczachu o zruastanieniu knieza Jezusa, a wielka lubość byše między nimi wszystkimi. Nichtu między nimi nie by kudy, przetoż tun, kiż mieješe pola a domy przedaje, przyniesie, štož by za to dostał, a położy to k noham apoštolów. Z toho dosta każdy przydzielene, kelkoż trzebaše. Słyszeliśmy słowo Boże. Słyszymy czytanie z prvního lista świętego apoštola Jana. Bracia a sotry, każdy, kiż wierzy, że je Jezus Mesijas, jest z Boha zrodzony. A każdy, kiż lubuje swojego nana, lubuje też toho, kiż jest z niego rodzony. Po tym poznawamy, że lubujemy dzieci Boże, gdyż lubujemy Boha, a mamy so po Jeho kazniach. Przetoż to je lubość Bohu, że sme po Jeho kazniach żywi
jeho kaznie nejsu ciężkie. Przeto jesztož kuli je z Boha rodzene, przedobyła świat, a dobyłaka nad światom je nasza wiera. Študa świat przedobyła, jeli nic tun, kiž věří, zo je Jezus Syn Boží. Woda, krej a duch svědča za Kristusa. Jezus Kristus je přišel přes vodu a krej. Nic přes vodu samu, ale přes vodu a krej. A duch je, kiž za to svědčí, dokež duch je pravda. Slyšeli jsme slovo Bože. Tak rieči kniez, doky som je widział Tomaszowi ríš. Zbožníko čistný sú videli a věria. Kněz, buď s vámi. Slova svatého zčenia po Janu. Wieczór prynnego dnia w tydzień do śmiechu w uczomnicy tam, gdzieś bychu zgromadzeni z bojoszczu przed Żydami durje zamkniene, zastupi Jezus między nich a prawi, pokoj wam. To reknąwszy, pokazał im ruce a bok. A knieza uladawszy, zweselichu so w uczomnicy. Jezus rekne im znowa, pokoj wam. Kajże mnie posłał wódz, tak ja was posyłam. To prawiwszy, dychnewu na nich a rekne im, przyjmcie Ducha Świętego. Kotrym szrychi wodacze, tym so wodadża, a kotrym się zdzieržicze, tym su zdzieržane. Tomasz, jeden z 12, kiž dwójnik ryka, nie bieše z nimi, gdyż Jezus przyjdzie. Drudzy uczomnicy jemu reknechu, knieza sme widzieli. Wun pak im rekne, jeli nie wuladam na jeho rukomaj buznie hozdži, a jeli nie położył swój post na miestno hozdži, a jeli nie położył swoją ruku do jeho boka, nie budu wierzyć. Za tydzień bychu jeho uczomnicy zasonucka, a Tomasz by z nimi. Jezus przyjdzie, gdyż bychu durje zamkniene między nich a rekne, pokoj wam. Potom prawi Tomaszej, położ swój post sem, a podaj moje ruce, a podaj swoją ruku sem, a położ do mojego boka, a nie budź niewierliwy, ale wierliwy. Tomasz jemu odmówi, mój knieże, a mój Boże. Jezus jemu prawi, dokeż si mnie widział, wierzysz. Zbożni, kociż nie są widzieli, a wieria. Jeszcze wiele drugich znamieniów je Jezus przed oczami swoich uczomników zczynił, kotreż nie są tutaj knize napisane. Tutaj pak są napisane, zobyście wierili, Jezus je Chrystus, Syn Boży, a zobyście wierio, żywienie mieli w Jego imieniu. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sercowe kniezu, lubi wasadnim. Cyrkwi so rady wumietuje, że ona ludziom stajnie jenož polepšovanie lubi.
zatroštuje stajnie z wiecznym żywieniem. Zawiešte je dała winu czas, po którym je tajka krytyka opravnjena. Tomu pak dawno hižo tak nie je. Je samo tak, gdyż naszym czasu neveriví ludzie po takim, kotrež ničo z cyrku nimeje činič, docova nešto o cyrkvi navedomie beru, potom zo cyrkej so šelako za deremeče človeka angažuje. Myslíme na przykład na akciju wieznego spiewania albo drugie pomocne skutki. Husto je to dženca našim času runie cyrkej, kotraž namówia tu na zemi k sprawnemu rozdzieleniu resursów a k pokoji na świecie. Gdyż siłujemy do wiadomia tukunu światową polityku, potom zwieścimy, bamż, Watykan po takim, hewak nichtu, co jara jasne za to uprawi, że ma na świecie mir kniežić, a nic wojna. Kajż so rozprawia, są krytyczne słowa bamša Lea wojny w Iranie dla Trumpa tak zamerzali, że je nitko Watykanie rozy. Święty Piotr, z którego prynnego lista też mamy dżęcniejsze drugie czytanie, ryczy o żywej nadziei, która się nam darena przez Jezusowe zmartwychwstanienie. Piotr pisał o Bożej mocy, która szkita, a wiedzie do cila, mianujcy zbożności duszą. I wierzymy mu dari są, hacz również bun wszelko próbowany był, a so świetnym mocam wustahić dyrbiał, podziel na kwalbie, sławie, czci a krasności Jezusa. Z toho muli odwieszcz, że tola dari so nam jenoś troszcz przez pokazane na przychod, za po takim żadne polepszowanie na ziemi nie może się oczekiwać. Ale nie, byli tomu tak było, jak som runie praju, zawieście nie bychmy dżęca czytany list znali. Pietrowe słowa pak su, dżęca jeszcze jara skutkone. Wierzymy się runie przez nie, zas a zaso silną nadzieję sobie zbudzić muli, to su jara jasnie na nowy przykład Jezusa k umożeniu wszego człowiectwa so przygotować muli. A to też z jasnym skutkom angażowania, też z takim, kiż ma deremecze człowieka we fokusu. Drugie nie bieremy na wiadomie, że Jezusa lubować a swoją wiru lubować nie możesz bez toho, że swojego bliższego lubujesz. A to bezpłatnie. Bo lubuje człowieka, a człowiek lubuje Boha, a z tutej lubostrze ubywa so dowiera. Nazonimy, lubować jest najmniejsza runie tak renie, kajż lubowany być. Zo smiemy my Boha lubować, je dar. Rady uznajemy jeho nieskończne smilności dla smy przez niego znowa narodzeni. Pokoj wam, słyszymy Jezusa dżęca ryczeć. Cikroć bunto praj. Dere, zo je żadost za pokojom we utrobach ludzi żyła. Praszeć so wiezo smiemy, hać je Jezusowy pokoj przyrunajomny z pokojom, kotryż se za świat przyjemy. Eksegecza su zas a zaso od Jezusa wuprajny pokoj jako pokoj utroby opisali. Nuckowny pokoj po takim. Je taki pokoj docela możny na bitwiszczach świata, gdzieś ryzy hida knieži? Mieniene to zawiešte tak je. Jezusowy obswiet je żydowski świat. Hebrejskie zaprzyjecze szalom mieni wiace, hać jenicce fakt, że runie żana wojna nie je. Szalom steji za weselo a radość, deremecze a uspiech, a to hać do końca czasu. Taki pokoj może jenoś od Boha przyjść. Bóg skutkuje pokoj przez Niego, Syna Jezusa Chrystusa, naszego knieza. Co jeszcze z Nim so zahahiło, nie może so hižo zadržeć. Tež toho dla spiewamy radostnie jutro na Halleluja. Uznajemy, Chrystus je z mrtwych stanął, żywienie je dobyło. My uznajemy,
Kajž do zemje położone zorniatko hinak nie może hać skadżeć a płód przynieść, tak Jezusowe poselstwo nie może bez uskutkowa stanąć. Što się z nim przez niego so spočało, to dojdzie też k zdokonieniu. Wopor, kotryż Jezus nasozał, niese płód. Świeczo Eucharystiju my runie to wuznawamy. Bo nas zhromadžuje, wun nas ujednawa. Kajż my tu, tak zhromadžuje so krzeszczenie po všem świecie, a nasze skutki dostanu od Boha sem zmysł. Pokoj so stanie. Wierny pokoj. Amen. Bo otwiera nam zmysły a wutrobu, zo bychmy so wiernie zetkali z jego synom, ze zrowastanym zbożnikom, k niemu so wołamy. Obdaruj wszystkich čenych ze zapalom wiery, zo bychu jako wierni chrześcijanio o zrowastanym zbożniku świadczenie dawali. Prosimy, czy usłysz nas. Przemień zrudzenym ból do jutronej radości. Prosimy, czy usłysz nas. Oto utrobu tych, którzy są zatwierdzeni, a jenoż siebie a swoje idee zańcz maja, da im spoznać bohatstwo miesobności. Prosimy, czy usłysz nas. Przydaj wszystkim tym, którzy swoje żywienie do Twojej służby stają, dobrych poradzowarów. Prosimy, czy usłysz nas. Syn procu tych, którzy są o im dowierzonych staraja, a daj im wutrajność swoim nadawku. Prosimy, czy usłysz nas. Przyjmij naszych zemretych do swojej jutronej radości. Prosimy, czy usłysz nas. Bożo, jutro na radość wiedzie nasze zmyslenie znowa k Tebi. Tebe chwalimy, kiż se Jezus je dał przewinąć śmierć, a kiż se nam przez Jeho zrowastanene nadzieju na wieczną zbożność skrócił. Kiż se żywa a kralujesz po wieki na wieki. Amen.
Zmodlmy so, przyjmij Boże nasze dary, przynoszamy Ci je za tych, kociż uznawają Twoje mieno, a są obnowieni przez światu księcu. Daj, zobychu dojść do wiecznej zbożności przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbędę utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, za Tebie, Knieże, każdy czas, wo Ciebie pak dżęca wyskajo sławimy, gdyż bu złoprowane nasze jutrone jenio, Jezus Chrystus. Wundzie je prawe jenio, kotreże zebrało rychy świata. Ze swojej śmierciu je naszą śmierć zniczył, a z martwych stanąwszy, je nam żywienie obnowił. Toho dla wyskażon świat jutronej radości, ale też niebieskie silności a janżelskie mocy, Tebie pieseň chwały śpiewaja, wospietuja bez końca. Woprawdzie światosy Knieże żułosz je światosczyn. To dla przykażamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu, roczny świedzeń z martwych stanie na naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego kiszek Twojej prawicy powyszeny, Cię prosimy. Postuj te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpenie uda za wun kniep, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohich przelata k vodawaniu rychu. Čiňte to na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za se nas powoła przed Tobu stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty.
Spominaj, knieže, na svoju církev, pouše zemi rozbrojenu a vudosplnie ju v ľúbosti. Hromadže s našim bámžom Lejom, našim biskupom Heinrichom a zelším duchovstvom. Spomni tiež na našich bratrov a na naše sotry, kociž sú umreli v nádžihi zo zrova stanu a přijmi ich a všetky zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy čas pošť nám wieczne živienie. Ze zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, kociž sa či ze všech vekov spodobajú. Zobochme če chválili a slávili przez Tvojho Syna Jezusa Chrystusa. Przez Něho z ním a ve ním dává sočí Božou všeho mocný vodce v jednosti Ducha Sviatého, však chvála, čest a hordoznosť věky na věky. Modlme se, kajže kněz nás učil. Otče náš, když se v nebesách, svěť se Tvoje jméno, přijdeš Tvoje královstvo, staj se Tvoja vola, kajž na nebi, tak na zemi. Všedny chlieb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tyž podáváme svojim vinám, a nevěš nás do spytovania, ale umož nás moc zlého. Umož nás kníževo všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam, smí se nad nami a pomhaj nám, zobychmy od hrycha přeco svobodní a především zamučeniom věstí očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezusa Chrystusa. Preto je Tvoje kráľovstvo a moc a krásnosť na veky. Amen. Jutro je Jezus svojich učomníkov s postrovom pokoja zveselil. Ja prosimy, knieže Jezusa, do večera nad hrychom a smrťu, nehľadal na naše hrychy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, kýž se živá a kráľuješ veky na veky. Pokoj knieza, buď stajne s vámi. Liczy jenio Boże, kotryż zabiera grzechy świata.
Modlimy so. Všemohúcny Božo, jutronem sviatom opravieniu sme přijeli Tvojho Syna. Daj, zobych z Nieho stajnie živí byli, kiž je s Tobu živa králuje bověky na věky. K wozeweniam. Popunu dvěmaj je tu nišpo z procesionom na kirchu. Rožoc w kloštre modli so wutoru 18 sredoranowe 8 piatk wieczor 19 godzin. W Kroščicach od ponedžel do piatka 18:30. W Worklecach wutoru wotnietka zase 19 godzin, czwartk 17 godzin 30. Kemže w Dobrošicach su sredu wieczor 6, w Worklecach czwartk wieczor 6. Prinomoprovinska wučba je wutoru v vikarii, tam zetka se serbska skupina. Sredu na podvimaj zetkate se v obie skupine, Workečanska a Kroščanska, tu v Farskej cirkvi k prvnej sviatej spovedži. Su 3 spovedniki, potom zetkame se skrotka nafare a cioch su potom šulske kemše. V kloštre su šulske kemše wutoru 15:30. Dzieciaca šola zvučuje wutoru 17 godzin w Kroščicach nafare. Firmujomni zetkaja se sobotu od 10 do 12 godzin z początku we Farskiej cirkwi. Na dzielenie Biblii su zajemce wutoru wieczor nafaru przeproszone na po 8. Krużk żono wikarie zetka se sredu 16 godzin na wikarii. Dżens za tydzień je przy Duriach nadrożna zbierka Karity. Tu bude po takim 2 kolekcze, na Kemszach 1, a przy Duriach potom za Karitu. Na to proszę myśleć. Farskie biuro je tutun tydzień zaurene. Niedzielu 26.4., to jest 4. jutro na niedziela, kaj stajnie we dvěmaj, przeproszujemy na ekumeniskie niszpo, zromadne z ewangelskie wostadu Smiečkece, leca tu do Farskiej cyrkwi w Kroščicach, potem přizamne se besada przy Koviju nafare. Zapłać bo prajmy za ščiovace dary. Za jutrone kwitki we Wotorništu je se dary o 150 €, jeszcze sobie dał dar za kwitki od 50 €, dariciele maj litusze jutrone świeczki prajmy zapłać, bo a za włastadu je se dariło junu 200 €. Leca zmiejemy też nabożne pozinskie dny. Przyzywienia su w Kroščicach leca tak, prosimy dzieci a pomocników so online przyzywić. Link namakacie na własnej homepage a na plakacie. W wikarii przyjmuja so przyzywienia kaž dotal, formulary za to leży w Kloštorskiej cirkwi. Sobotu 18.4. poskyči se dopana v 10 je nevedene po Tuchorskim lesu. Přinošk romadži so tam namiestnie. Sakrament toho manželstva chcete sobie zaudać, prosite wierywego modlitwu, a przypowiadataj so drugi raz, Jan Bryzan ze Smiečkec a Hedena Heduškec z Hory, wobei katolskiej. Pored Boží službu, punže do rano ve 7 za zemretych sobie šočic z Rožanta. Utoro rano ve 7 za kude duše, kemže su skazane z Rajnce. Sredu 15 godzin šulske za zemretych sobie Čornakec Nekec z Ralbic. Piatk wieczorne za zemretého Bena Vecticha z Kroščic k prvnotnému opomnieniu a tej za jeho sotru Hanu. Sobotu wieczorne przedniedzielskie za zemretého Mariu a Pavla Münka z Kroščic. 19.4. rano 7 za zemretého Franca Donata a manželsku Heinžu, kaž je zemretých svojbnych z Kroščic. Dopona za osadu. Na po 11 za zemretú Martu Budariu, manželského Bena a syna Konrada z Jasince. Tyž potom dvěmaj nišpo z procesionom na kirchu. Netko se procesjon na svoj puč nastají, končné požanovanie spočí se potom při volném křížu kirchova.
Reach
Modlíme sa za našich zemretých. Otče náš, ki si v nebesách, svet sa Tvoje meno, přijď Tvoje kráľovstvo, staň sa Tvoja vola, kajž na nebiu, tak na zemi. Všedny chlieb náš daj nám džens, vodaj nám naše viny, jako my tež vodávame svojim viníkam. A neveď nás do spytovania, ale umož nás od złego. Amen. Zdrowa Maria, nady pełna, kniez je z Tobu, żonowana z tymi żonskimi, a żonowany je pod Twojego żywota, Jezus. Święta Maria, Matka Boża, proś za nas grzeszników, nitka w godzinie naszej śmierci. Amen. Knieże daj wszystkim naszym zemretym wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa w Bożym pokoju. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja. Bogu dzięka chwała, halleluja, halleluja. Królu na niebies, raduj się, halleluja. Dobierz, dobrego szuka i nocy, halleluja. Jest anioł, kaj się palił, halleluja.